Primeiru-Ministru lamenta timoroan balun iha rai-liur hatama droga mai rai-laran. Iha loron 3 fulan ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Servisu Investigasaun Kriminál PNSIK, hamutuk ho Autoridade Alfándega, detein sidadaun ida ho inisiál ADCA, tinan 43, iha Portu Dili, tanba hatama viveiru droga ho tipu marijuana mai rai-laran. Viveiru droga marijuana ne'e suspeitu ADCA nia família mak haruka husi Irlanda mai Timor-Leste, liuhusi marítima no suspeitu ADCA mak atu simu viveiru droga ne'e. Relasiona ho ida-ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha serimónia despedida ho traballadór timoroan ba Austrália iha Salaun Delta Nova, Tersa ne'e, husu ba traballadór timoroan atu labele banati tuir hahalok ne'e, tanba hahalok ne'e sei estraga ema indivíduu balu, família no nasaun. Ohin daudaun ita-boot sira hatene iha aeroportu kaptura timoroan iha Irlanda, haruka droga mai família sira. Iha balu hanesan ne'e. Envez ba buka susesu ba nia an, buka buat di'ak ba família sira, nia bá sobu nia an, nia sobu nia família, nia sobu tan nia rai. Ha'u hakarak imi sira ne'e la'o husi dalan ketak. Dalan moos, dalan furak. Labele halo tuir ida ne'ebé halo ita-nia maluk timoroan. Ita hakribi buat hanesan ne'e. La di'ak. Xefe Governu apela ba sidadaun timoroan hotu ne'ebé daudaun ne'e servisu iha rai-liur atu hadook an no labele konsumu droga hodi foku ba servisu, nune'e fila fali mai hodi dezenvolve Timor-Leste ba futuru ida ne'ebé mak di'ak liu. Agostinho da Costa, Dilma Suzeti, GMN.